Сабыр иткән, морадына еткән тигән һымаҡ, ниһайәт сират сәхнә түрә беҙгә Хәйбулла районының Ҡош юлы халыҡ фольклор ансамбленә лә килеп етте. Бөгөнгө сығышыбыҙҙы беҙ Бөйөк Ватан һуғышы башланыуҙың 70, француздарға ҡаршы һуғышҡа башланыуға 200 тулыуға арнайбыҙ. Бөгөнгө сығышыбыҙ беҙҙең 28-дәр йыры тип атала. Сценарийыбыҙҙың авторы, районыбыҙҙың хөрмәтле һәм күренекле шәхесе, бөтөн Башҡортостанға танылған сәсәниәбеҙ, башҡорт халҡының милли кейемдәрен өйрәнеүсе һәм тергеҙеүсе, 80 йәште үтеп китһә лә, һаман йәштәр кеүек дәртле, талантлы, йор һүҙле, ысынлап та ҡош юлы үҙенең ҡарт торна булып, артынан инде бына нисә быуат кешеләрҙе әйҙәп алып йөрөүсе хөрмәтле Әсмә Мәүләмбирҙе ҡыҙы Усманова. Хәҙер килеп етерҙәр. Ҡайыҙ һыҙырға кәрәк. Бесәнде балам армияға китһәм, быйылға ашатмай торайыҡ тип һаҡлайыҡ тигәйне. Шуға ҡайыҙ һыҙырға хәҙер өмәселәр фирманан йырлап ҡайтырға тейештәр инде. Эйе, бына ҡарама башланса үлеп ҡайҙырып китте. Ана йырлап ҡайталар. Ой, шул йырҙы йырлайҙар. Был йырҙы иң тәү фронтҡа киткәндә йырлап киттеләр. Тағы йырланылар, тағы йырланылар. 25-селәр йырлап китте, 26-лар үткән йыл танауҙарының аҫтына китмәгән, 27-ләр йырлап китте. Инде лә һуғыш бөтмәһә, 28-ҙәр минең балам да йырлап китер микән ни? Ҡасан тылыр икән был йырҙар? Бөгөн генә иҫемдә, йәй көнө кәбән ҡойғанда улым мине уйлап, үҙенең һуғышҡа китерен муйынлап та алған. Әсәй, ошо кәбәнде быйылға ашатмайыҡ, һаҡлайыҡ. Мин армияға китһәм, һиңә бесән эшләү ауыр булыр тине. Кәбәнде ҡойғас та кәртәләп тә ҡуйҙы. Шул кәбәнде ҡойғанда ике балам йүгереп йөрөп күбәйҙе. Үҙем кәбән башында тороп кәбәнде осланым. Ултырҙым. Әсәй, төш тип арҡан ташланылар, төшөргә ашыҡманым. Уйландым, моңландым. Бесән еткән, арышы бешкән, ваҡытһыҙ өлгөргәндәр. Беҙҙең кеүек булмаҫ инде, бәхетһеҙ тилмергәндәр. Бала саға, ҡатын ҡыҙ, уларҙың бит эше күп. Ни булды икән был донъяға, иламаған кеше юҡ. Балаларым, уңғандарым, кәбән ҡойған кәртәләп, бер бәхетле бала булһа, йөрөр ине иркәләп. Беҙҙең ауыл ир-аттар алып китте машина. Ҡәһәрле икән яуыз Гитлер, етте ирҙәр башына. Әле һуғыш бөтмәгән, тағы килер машина. Алла бирһә, алып ҡайтыр, үҙәп киткән машина. Амин, шулай ғына була күрһен инде. Асыу килен, иртәләп килгәнең ярай бик яҡшы булды әле. Әсмә еңгә, ҡара әле, минең бейемем һандыҡ төбөндә әллә ҡасандан ятҡан ошо еләнде алып, һүтеп, малайҙарына кәзә китергән тейсе? Эссәгә шөрләтеүгә әллә ҡасандан бирле ятҡан ҡомартҡыны йә әле үҙең кейеп ҡара әле, үҙеңә мөғайын тамандыр. Әле. Бөтәбеҙ ҙә килеп еттеме? Мөхәммәтйән ағай ҙа күренде әле ул. Алмайғыҙ. Бында уйын ниҙәр бар икән, мин һеҙгә гармун алып килдем. Күңеллерәк булыр тип уйлайым. Мин дә өлгөрҙөм. Ярай, улым. Әйҙә, хәҙер һин ана ҡарт ҡартатайың, француздар һуғышынан герой булып ҡайтҡан ҡартайыңдың көйөн ҡыйғас ҡараҡашты уйна әле. Йә, Алсыу килен. Ай-гай-гынам, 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 ҡара һандуғасты Әйҙәгеҙ әле, ҡыҙҙар йәһәтләп кенә ҡайҙа һыҙырайыҡтар әле. Мин бит ҡыҫҡа өмәне башлай. Әйҙәгеҙ. Әйҙә, апа. Ултырғысҡа ултырып, ҡыҙҙар, кемдәргә кәрәк, ултырғыстар алығыҙ, әйҙәгеҙ. Кемдәр? Әсәй, беҙ Айлан дуҫым менән беҙ ҙә 28-ҙәр тигән йырлайыҡ тигәйнек. Юҡ, балалар. Байыҡ сәсән 73 йәшендә француз яуынан ҡайтҡанда яугирҙәрҙе марш уйнап ҡаршы алған. Әйҙә һин хәҙер үҙеңде шул байыҡ сәсән итеп күҙ алдыңа килтер әле, балаҡайым. Эх, апайҙар, инәйҙәр, бер булмаһа, бер булыр. Французы, французы килә, Наполеона түрәти. Французы, французы килә, Наполеона түрәти. Яуа еткән Мәскәүҙә лә боттар ала тора ти. Яуа еткән Мәскәүҙә лә боттар ала тора ти. Ай, һай, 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 ай, һай, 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 Ай азамат арыҫланда яуҙа дошман айҡаған. Ай азамат арыҫланда яуҙа дошман айҡаған. Елдәрендә нуры балҡый күп ерҙәрҙе байҡаған. Елдәрендә нуры балҡый күп ерҙәрҙе байҡаған. Ай, һай, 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 нуры балҡый. Ай, һай, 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 нуры балҡый алығыҙ. Арыҫландай батырҙарҙың арҡаһынан ҡағығыҙ. Арыҫландай батырҙарҙың арҡаһынан ҡағығыҙ. Ай, балалар, бигерәк матур булдырҙылар, ә? Балаларҙың аталары киткән саҡта бөтә нәмә фронт өсөн, бөтә нәмә еңеү өсөн беҙ еңеп ҡайтырбыҙ тип әйттеләр. Наполеонға ҡаршы барғандағы йырҙы әсәйем, иркәйемде йырлап киттеләр. Ҡылыс тағып, толпар менеп яуға барабыҙ, балалар. Яулы толға оҙатып ҡан телә изге юл күҙ нурын. Әсәйем һин, иркәйем, менеп биркә үткән еркәйем. Яуызларға бирмәбеҙ, ышан беҙгә тыуған илкәйем. Яуызларға бирмәбеҙ, ышан беҙгә тыуған илкәйем. Бергәләшеп һүҙ бирәбеҙ тыуған илемде һаҡларға. Ҡаршы килгән дошмандарҙы ҡырып бөтөрөп ташларға. Әсәйем һин, иркәйем, менеп биркә үткән еркәйем. Яуызларға бирмәбеҙ, ышан беҙгә тыуған илкәйем. Яуызларға бирмәбеҙ, ышан беҙгә тыуған илкәйем. Тиҙерәк бөтһөн һуғыш, ергә килһен тыныслыҡ. Әле иламаһын әсә, иламаһын әсә ер. Тарих төпкөлөндә генә ҡалһын 28-ҙәр тигән зарлы йыр. Pepe salgasınayım, hayır hakkım keleş algasınayım. Электән бейеүҙе беҙҙең Хәйбулла районы бик яратҡан, хәҙер ҙә бейеүселәр күп, бейергә яратыусылар хатта күп, һәләтле кешеләр күп. Беҙҙең яҡ Хәйбулла, Хәйбулла бейегән кеше бай була тиҙәр бит инде. Әллә шул бейеүселәр күп булғанға әйтелгән ритмалар инде, рифмаға һалынған һүҙҙәрҙер инде. Беҙҙең яҡта бейеүселәр бик күп.